날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리 Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra del Señor, para cantar sus alabanzas, para avanzar conforme a lo que Él nos permite, para estar dentro de su voluntad. Porque nosotros realmente podemos avanzar con Él, ¿no? Cuando Él está por delante, Él pelea, Él lucha las batallas y nosotros estamos detrás. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 500. Himno 500 del himnario antiguo, En presencia estar de Cristo. En presencia estar de Cristo, ver su rostro, ¿qué será? Cuando al fin en pleno gozo mi alma le verá. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Solo tras oscuro velo hoy lo puedo aquí mirar. Mas ya pronto viene el día que su gloria ha de mostrar. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cuánto gozo habrá con Cristo, cuando no hay haya más dolor. Cuando cesen los peligros y ya estemos en su amor. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Cara a cara, cuán glorioso ha de ser así vivir. Ver el rostro de quien hizo nuestras almas redimir. Cara a cara espero verle, más allá del cielo azul. Cara a cara en plena gloria he de ver a mi Jesús. Realmente podremos ver el rostro del Señor, ¿no? Así como un hijo puede ver el rostro de su padre, solamente por ser hijo, ¿no? Así también Dios nos llama para la batalla, para poder avanzar. Como la anterior vez compartía, pastor, ¿no? En el día miércoles, cómo Jonatán avanzaba, ¿no? Trepado hacia el peñasco, en un peñasco agudo, y buscando al que portaba las armas, ¿no? Así nosotros vamos detrás, ¿no? Como Jonatán iba por delante y ese encargado de armas luchaba, ¿no? Contra los enemigos. Así millares caían. Solamente Dios en ese momento actuó con dos personas nada más. Con el siervo y con aquel que escucha, ¿no? Al siervo. Por eso es muy necesario el escuchar la palabra mediante los siervos, conectar, porque ellos están cerca, ellos buscan a Dios constantemente. Y nosotros seguir su mismo rumbo, su mismo camino. Donde ellos pisan, nosotros también. Sí. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 222. Himno 222. Maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta. Maravilla, aurora que vi. Maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Sus maravillas son grandes. Su misericordia, su amor por nosotros, su paz. Solamente si nos conectamos con Él podemos recibir. Solamente estando cerca de Él. Así podemos ver cómo Dios también puede trabajar. Realmente es muy necesario el estar cerca de los siervos, ¿no? Y escuchar lo que Dios también tiene para nosotros. Así también, ¿no? Saludamos a los hermanos que nos escuchan por las diferentes redes sociales, que realmente tenemos esa gracia, este tiempo, ¿no? Yo en mi corazón también pedía que el evangelio se pueda transmitir a muchos lugares y aprovechar, ¿no?, los sitios para poder escuchar de las redes sociales. También tenemos el canal, ¿no?, Por Cristo TV, que se puede ver los días martes, sábados. Realmente debemos aprovechar, escuchar y también permitir que otras personas puedan escuchar y recibir esta palabra tan hermosa, tan preciosa, la cual nos da la paz. Sí. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 144. Himno 144, Gozo la santa palabra leer. Gozo la santa palabra leer, cosas preciosas allí puedo ver, y sobre todo que el gran Redentor es de los niños el tierno pastor. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Me ama Jesús, pues su vida entregó por mi salud y de niño nos habló: "Dejad los niños que vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí". Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Si alguien pregunta que cómo lo sé, busca a Jesús, pecador, le diré. Por su palabra que tienes aquí, aprende y siente que te ama a ti. Con alegría yo cantaré al Redentor, tierno pastor, que en el Calvario por mí murió. Sí, sí, por mí murió. Dejad que los niños vengan a mí, para salvarlos mi sangre vertí. Muchos debemos ser, ¿no? Y aceptar esta palabra, ser como niños, escuchar ciegamente la palabra del Señor, dejarnos guiar solamente por Él. En la reunión de la célula, ¿no? Hablaba, ¿no? El Satanás está como un león rugiente, buscando y acechando a su presa. El león quiere atrapar, quiere a los seres más débiles, ¿no? A los pequeños, a los más débiles, a los enfermos. Cuando él ruge, toda la manada se espanta y ellos quedan detrás. Entonces es cuando ese león ataca. Entonces así, de la misma manera, Satanás, ¿no? Cuando uno recién recibe la salvación, cuando está en aflicción, cuando está en dificultad, cuando cree que su problema es suyo, entonces ahí Satanás quiere atacar. Pero es el momento donde más debemos buscar la palabra, más debemos confiar en que Él va a trabajar, ¿no? En que Él va a hacer. Solamente si nos sujetamos de la palabra, Él va a pelear las batallas, Él va a avanzar por nosotros, Él va a luchar. Solamente siguiendo esta palabra podemos ser rescatados y salvados, ¿no? Sí, seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 143. Himno 143, Bellas palabras de vida. Oh, cántadmelas otra vez, bellas palabras de vida. Hallo en ellas mi gozo y luz, bellas palabras de vida. Sí. Son sostén y guía, qué bellas Bellas palabras de vida, qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Jesucristo a todos da bellas palabras de vida. Él llamándote hoy está. Bellas palabras de vida. Bondadoso te salva y al cielo te llama. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Grato el cántico sonará, bellas palabras de vida. Tus pecados perdonará, bellas palabras de vida. Sí, de luz y vida son sostén y guía. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Qué bellas son, qué bellas son, bellas palabras de vida. Bellas palabras de vida. Qué bellas son. Realmente su palabra es tan hermosa que nos da la certeza, ¿no?, de que Él ha muerto por nosotros, derramando hasta la última gota de su sangre por nosotros, por nuestros pecados, para limpiarnos, lavarnos y volvernos más blancos que la nieve, que la nieve incluso, ¿no? Sí, la palabra del Señor es tan hermosa para nuestras vidas. Solo debemos escuchar nomás. Ante el mundo, ¿no?, debemos ser sordos, ciegos, mudos, pero ante Dios, todo el corazón, copiar ese corazón. Y así podemos también transmitir el corazón hacia otros. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 460. Himno 460. Porque Él vive. Dios nos envió a su Hijo Cristo. Él es salud, paz y perdón. Vivió y murió por mi pecado. Vacía está la tumba porque Él triunfó. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor. Porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Grato es tener a un tierno niño, tocar su piel, gozo nos da, pero es mejor la dulce calma que Cristo el Rey nos puede dar, pues vivo está. Porque Él vive, triunfaré mañana. Porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Yo sé que un día el río cruzaré, con el dolor batallaré. Y al ver la vida triunfando invicta, veré gloriosas luces y veré al Rey. Porque Él vive. Porque Él vive, ya no hay temor, porque yo sé que el futuro es suyo. La vida vale más y más solo por Él. Hasta aquí con la alabanza. Muy buenos días, hermanos, hermanas. ¿Cómo están esta mañana? Gracias a Dios, vamos a tener el servicio dominical. Vamos a escuchar la palabra. ¿Hay testimonio, hermanos? Amén. No, amén. Queremos dar la bienvenida y saludar a los hermanos que están participando a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Mandamos, ¿no?, fuertes abrazos a distancia y esperamos que en algún momento que ellos también visiten aquí en la iglesia y escuchar sus testimonios. Y también saludamos a los hermanos que están en las redes sociales, en el Facebook, invitarles aquí a la iglesia y juntos, ¿no?, tener la comunión y compartir y escuchar la palabra. Entonces, esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono René Calle, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Días, hermanos. Oremos al Señor. Dios Padre, Señor, le agradecemos porque nos regala un día más de vida, lleno de gracia y misericordia. Y esta misericordia se extiende a todo el mundo, a toda la humanidad, Señor. En este tiempo en donde su santo evangelio se está anunciando hasta los confines de la tierra, Señor. Una vez más podamos escuchar, Señor, su palabra y también los oyentes puedan participar para retener en sus corazones este mensaje grande y glorioso, Señor. Que nada ni nadie pueda arrebatar este mensaje de sus corazones, porque sabemos bien que este es el último tiempo, Señor. Este es el tiempo de la preparación de las personas, de la humanidad, para que sus almas puedan ser redimidas, rescatadas, puedan ser salvas a causa del pecado que asedia, que inunda, que engaña, a causa del pecado que enceguece el entendimiento, a causa del pecado que aparta de Dios la gracia, la misericordia. Por favor, Dios, en este tiempo así haga, Señor. Y también oramos porque llega un aniversario, el bicentenario de la República de Bolivia. Y así en gran manera se pueda anunciar este mensaje, Padre. Se están haciendo los preparativos también, se están preparando los corazones para que así fluya su palabra y su palabra sea glorificada, Señor. Así encomendamos en este día la iglesia, su siervo y su palabra, Señor, orando, dando gracias en nombre de nuestro Señor Jesucristo. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, quien desea glorificar, testificar, compartir. Adelante, hermano. Buenos días, hermanos, nuevamente, ¿no? Sí, quería compartir el versículo Gálatas 2:20, ¿no? La palabra de Dios dice así, ¿no? Gálatas 2:20. Con Cristo estoy juntamente crucificado. Ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí. Y lo que yo ahora vivo en la carne, lo vivo en la fe del Hijo de Dios, el cual me amó y se entregó a sí mismo por mí. Hace 3 años, ¿no? Cuando se fue a la cárcel, yo podía participar, ¿no? Para ir con los seminaristas, con evangelistas para ir a las cárceles. Íbamos a San Pedro, a Chonchocoro, hasta San Pedro, ¿no? De Oruro, Calauma, diferentes lugares. Yo en ese tiempo, mi corazón muy alto estaba. Ah, yo estoy yendo, decía, yo estoy avanzando, ¿no? Pero por tener mi corazón así, Dios realmente me humilló, ¿no? Justo como era tiempo de COVID, llegó el COVID, ¿no? A mi familia. Ay, mi corazón, ah, porque yo estoy yendo, así peores cosas pasan. ¿Cómo así puede pasar? Más bien Dios debería protegerme de mi corazón. Pero en realidad, viendo más allá, es esta palabra la que dice, ¿no? Ya no vivo yo, mas Cristo vive en mí. Yo primero tenía que aceptar, ¿no? Yo no sirvo. Yo no puedo, por mi fuerza, ¿no? Avanzar. Yo no puedo hacer nada. Yo soy un inútil. Realmente me falta mucho para aprender. Me falta mucho conectar el corazón. Yo siempre he sido bien callado, siempre los demás siempre hablaban antes que yo. Muy difícil ha sido para mí el abrir mi corazón hasta ahora, ¿no? Por eso también cuando me exhortan o me dan alguna palabra, yo a veces quiero llorar así, dentro de mi corazón, porque la misma palabra, ¿no? Yo no sabía esto. Yo no podía, yo no entendía de esta manera. Escuchando al siervo, ¿no? La anterior vez predicaba acerca de Jonatán y su maestre de armas, creo, ¿no? Jonatán era sombra, ¿no? De Jesucristo. Y su maestre de armas era el que iba detrás de él batallando, ¿no? Jonatán se subía a la peña, ¿no? Una peña aguda. Y él solamente sus pies, sus manos, así podía avanzar. Y el maestre de armas detrás, ¿no? Con las armas, como decir, batallando. Así él podía luchar. Solamente con dos personas podía avanzar Dios, así trabajaba. Ya sea con muchos o con pocos, Dios trabajará, decía. Entonces, a veces a uno le llega ese corazón: "Ah, conmigo está trabajando, conmigo está haciendo Dios", así. Pero no es así. Sino es que Dios va por delante. Dios es el que avanza. Yo en mi vida estaría ahorita perdido, muerto, realmente. Yo no estaría aquí respirando, ni cuerdo, ¿no? Solamente Dios tuvo misericordia de mi vida para estar aquí, para poder alabar, para poder ir a las cárceles. Yo no soy nada, pero me falta, aunque me falta, Dios también me da todo para poder avanzar. Él va por delante, yo por detrás. Él me da toda esa fuerza para poder avanzar, ¿no? Yo solamente debo seguir. Así también los hermanos, ¿no? ¿Cuánto Dios quiere trabajar con cada uno de nosotros? ¿Cuánto Dios quiere avanzar? Y muchas veces no queremos. Es difícil. Yo peleaba tanto tiempo con mi corazón. Siempre ha sido esa mi pelea. Alguna cosa pequeña hago, ya me siento grande. Ay, decía, cuando sirva a la iglesia, a veces así voy a ser. Tenía tanto miedo de mi corazón. Pero Dios realmente, por eso en su palabra dice, Él va por delante, Él pelea mis batallas, Él lucha. Yo no. Yo solamente soy ciego, sordo y mudo. Él debe de guiarme para poder avanzar, ¿no? Así también en mi familia. Yo decía, ¿cómo voy a ser de padre? ¿Cómo voy a educar a mis hijos? ¿Cómo voy a ser como esposo? Tenía tanto miedo. Ah, yo solamente lo que he recibido de mis padres, eso tal vez podía transmitir. Pero realmente Dios cambió mi forma de ver, mi forma de ser. Yo veo cómo Él está trabajando con mi esposa, con mi hijo. Es travieso, ¿no? Pero es el mejor hijo, la mejor esposa del mundo. Dios me ha permitido la mejor familia para poder avanzar. Y también a todos, ¿no? Nos quiere dar todo lo mejor. Porque como dice, ¿no? Siendo nosotros malvados, damos lo mejor a nuestros hijos. ¿Cuánto más Dios quiere darnos a nosotros? De todo su amor, de todo en sí. Él está rebalsando de amor, está rebalsando de alegría, felicidad. Si nosotros tenemos alguna necesidad, alguna dificultad, enfermedad, Él rebalsa para nosotros y nos quiere dar y nos quiere entregar. Solamente debemos aceptar primero nuestra condición, ¿no? Nosotros ya estamos muertos y solamente Él nos puede guiar. Por eso dice, ¿no? Gálatas 2:20. Gálatas 2:20: "Con Cristo estoy juntamente crucificado, y ya no vivo yo, mas vive Cristo en mí". Sí, hasta aquí con... Sí, muchas gracias. Adelante, hermana. Buenos días, hermanos. Realmente quiero dar gracias a Dios también este tiempo, ¿no? Ya bastante tiempo estaba como postrada en mi asiento. No quería salir porque no quiero ser quizás señalada cómo estoy viviendo, ¿no? Pero continuamente Dios habla a mi corazón, ¿no? Para descubrir también. De primero quisiéramos compartir el libro de Proverbios 15:15. Voy a dar lectura. Dice: "Todos los días del afligido son difíciles, mas el de corazón contento tiene un banquete continuo. El 16, mejor es lo poco con el temor de Jehová que el gran tesoro donde hay turbación. Realmente, también nos recordando la palabra de la anterior prédica, yo, como no quería seguir, ¿no?, los pasos como Jonatán escalaba, no quiero poner a ese mismo lugar mi mano donde Jesús pone, ¿no? Yo quiero hacer mi propia meta muchas veces, olvidando que Jesús ha hecho tantas cosas por mí sin merecerlo. Ayer también reflexionaba un poco, ¿no?, acerca, viendo la pasión de Cristo. Nuevamente mi corazón podía tener alegría porque Dios había muerto, había pagado todas mis maldades, mis enfermedades, mis situaciones, todo. Porque yo tenía que estar ahí, ¿no? Yo tenía que ser esa persona arrastrada, esa persona escupida, coronada con espinas. Realmente yo tenía que presentar una sangre delante de Jehová para ser limpia. Realmente, sí dice, ¿no?, la palabra que sin derramamiento de sangre no hay salvación, no hay justificación. Yo tenía que presentar una ofrenda, pero antes de que yo naciera, Jehová había cargado, ¿no?, en Jesús mis enfermedades, mis rebeliones, mis iniquidades, mi pecado. No dice unos cuantos, todo, todo en realidad. Realmente con esta palabra podía ver también, ¿no?, leyendo esta mañana, todos los días del afligido, dice, son difíciles. Realmente, si yo vuelvo a mi ser, voy a encontrar dificultad nada más. Pero ¿qué dice la palabra de Dios? Yo te limpié una vez y para siempre. Haga lo que yo haga, Dios no me va a quitar la salvación. Está establecido para siempre. ¿Y por qué yo vivo con mi pensamiento? Porque tengo dificultad, porque tengo flaquezas, tengo bajezas en mi corazón, en mi espíritu. Quiero ignorar esa gran misericordia, lo que Dios ha hecho. Yo así tenga que dar un paso atrás, Dios siempre ya me ha dado la salvación hasta mi muerte. ¿Qué me queda? Avanzar nada más. Avanzar. Porque dice el 16, dice, mejor es poco con el temor de Jehová. No necesito tanto. Si Dios quiere, me va a dar mucho más. Y si tengo lo poco, pero es mucho mejor estar con Él. Lo primero debo ver que Jesús está conmigo todos los días, en las buenas, en las malas, Él está pendiente de mí. La última parte del 16 dice que el gran tesoro donde hay turbación. Dios sabe exactamente lo que me va a dar, porque yo teniendo excesivamente por mi esfuerzo, puedo apartarme de Dios. Y Él quiere cuidar mi espíritu y Él quiere encaminar mi vida. Realmente, con esta palabra yo podía ver, ¿no?, que Jesús, aunque me dé poco o mucho, Él me ha salvado para siempre. Yo, aunque yo quisiera rehusar, la palabra está establecida. Yo no voy a poder hacer nada contra Él. Él es mi Padre y Él es mi Salvador. Yo debo vivir agradecida. Realmente pido la misericordia de Dios cada día, pero en este último tiempo también me está enseñando, ¿no?, a poder enfocarme en la palabra y a poder salir también a través de su palabra cualquier dificultad que se me presenta. Eso quería compartir. Gracias. Muchas gracias a los hermanos por los testimonios. Y bueno, quiero una vez más pedir a todos los hermanos presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio. Y también aquí delante tenemos tres asientos disponibles en la parte derecha, ¿no? Hay tres asientos disponibles. Los hermanos quedan cordialmente invitados, ¿sí?, a ocupar estos asientos. Y si entre los hermanos tienen dificultad tal vez en poner en modo silencio, alrededor están los hermanos de recepción quienes les van a apoyar. Ahora, hermanos, vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza, ¿sí? Y ellos nos van a interpretar dos alabanzas, En el Monte Calvario y un medley de canciones. Y también, hermanos, este tiempo Dios nos ha permitido los seminarios por área. Ahora estamos pasando el tiempo de seminarios por hogar. ¿Están realizando, hermanos? ¿Todavía? ¿Están preparando? Amén, sí, preparen, sí, con el corazón de Dios. Dios va a permitir que toda su familia reciba el evangelio. Amén. Está bien. También hay una noticia, ¿no? Que hay campamento, ¿cierto? De casados, casadas, con camping, ¿sí? Camping especial para los matrimonios. Así que inscríbanse. En la parte de atrás están, ¿no?, los encargados de recepción y oficinas, ¿sí, hermanos? Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Adelante, por favor. Hola, sí. Muy buenos días, hermanos. Hoy estamos solo tres, pero los demás integrantes de corazón están con nosotros. Por situaciones de trabajo también no han podido llegar. Pero aquí estamos para alabar a nuestro Creador. En el Monte Calvario. En el monte Calvario se vio una cruz, emblema de afrenta y dolor. Y yo quiero esa cruz, do murió mi Jesús, por salvar al más vil pecador. Hoy yo siempre amaré a esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Aunque el mundo desprecie la cruz de Jesús, para mí tiene suma atracción, pues en ella llevó el Cordero de Dios de mi alma la condenación. Hoy yo siempre amaré esa cruz, en sus triunfos mi gloria será. Y algún día en vez de una cruz, mi corona Jesús me dará. Y algún día en vez de una cruz, las manos, Señor. Un día más en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré en las manos, en las manos del Señor. Pasan días, pasan meses, pasan años, seguiré en las manos, en las manos del Señor. La tristeza puede llegar hasta el anochecer. Pues la alegría viene, viene al amanecer. Pues la alegría viene, viene al amanecer. Quiero despertar cantando. Quiero despertar orando. Quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Quiero despertar cantando y alabando a mi Señor. Los que decidieron seguir a Cristo, cantamos ahora. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Una más. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. Viva la fe, viva la esperanza, vive el amor. Viva la fe, viva la esperanza, vive el amor. Viva la fe, la esperanza, vive el amor. Que viva Cristo, que viva Cristo, que vive el Rey. Que viva Cristo, que viva, que viva Cristo. Viva, que viva Cristo, que vive el Rey. Que viva Cristo, que viva, que viva Cristo, que viva, que viva Cristo, que vive el Rey. Muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Ahora se viene la presentación del coro Nueva Alegría. Y de verdad, por la gracia de Dios, tenemos, ¿no?, el tiempo de las presentaciones. Escuchando las canciones, nuestro corazón también, ¿cierto?, se pone muy contento y muy feliz. Amén. Entonces, después de la presentación del coro Alegría, vamos a tener la parte más importante, que es la palabra. Amén, hermanos. Espero que todos los hermanos abran su corazón, ¿sí? Esta mañana Dios va trabajar fuertemente en nuestras vidas. A través de su siervo va a llegar la esperanza al corazón. ¿Sí, hermanos? Entonces, también invitamos, ¿no?, a los hermanos a que inviten, ¿sí?, a sus familiares que participen aquí de los servicios dominicales. Todos los días domingo, después del culto principal, tenemos un salón muy especial para nuestros invitados que lo llamamos el aula del evangelio. Entonces, si entre los hermanos conocen a los nuevos, pueden invitar. Amén. Entonces, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Ellos van a cantar dos alabanzas, el himno número 91 y el himno número 122. Vamos a recibirlos, por favor, con fuertes aplausos. Toda mi alegría es Cristo, más Sí, muchas gracias al coro Nueva Alegría. Dios nos permitió escuchar las presentaciones. Ahora, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Amén. Vamos a invitar a Pastor Andrés Lim. ¿Por qué no me han dicho más antes? No llegó nunca el hermano. Creo que no, aymara no leo, pues. Solo lo que escucho, eso nomás hablo. Segunda de Reyes. Ay, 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 ¿dónde está? ¿Dónde está? Oh, de allá nomás. Sí, no puede, no puede. Sí, ¿no? Por si acaso, por si acaso. Claro. Ah, Segunda de Reyes, esta es. 7:4. Ya. Gracias, Dios. Jehová Dios ukaxa luränwa, aka, uka sirios ukanakanxa ist'asipxänpi wali kuna autonakas jalankaspa, caballonakas jall ukhamänwa. Ukata sapxänwa mayni jupanakama, uka Israel ukanakaxa yaqha nacionakampi jiwas contra juti sasa. Uka egipcio uksanakata, ukanaka jutis. Ukatwa sartasinxa, escapapxarakïnwa arum ukharu, abandonasa, uka utanakapa, caballonakapa, asnunakapa, uka q'alpach, uka markxa abandonapxänwa. Ukatxa uka pusi Ukat uka pusi leproso uka usutanakaxa, mantasaxa uka campamentor, uka markaruxa uñjapxän, uka tiendanxa manq'apxarakïnwa, hasta umapxarakïnwa, isinakam thathansipxarakïnwa, jall ukhama. Ukata maynixa sarakïnwa, jani uk wal lurktanti. Ja, uka wali luräkiti sas ukhama, ukat jichha uka Misión Buenos Nuevos uk jiwasaxa apañasaw sarakïna. Ukata uk awisaniñäna, rey ukaru sasaw sapxäna. Ukata jupanakaxa sarasinxa wal art'apxarakïna uka puerta de la, uka markanxa. Ukata jani declarapxarakïnwa sasa, nanakaxa saraptu uka campamentoru sirio ukaru, ukata akan jani khitisi utjkiti, ni khiti, uka caballos, uka ñach'antataki utji, ukakama tunkakama lïtantxa. Jumanakax uk lït'apxaraktati. Nantakixa pachpakiw, janina kunsa sientkti. Jani intintiñjamäkiti. Diosakiw bendicitu. Aka Biblia lït'asaxa walikitu. Naxa walja ukat lïsaxa, Bibliaxa pachpakjamaki, pachpak ukat kawkhanxa ikitatxaraktu. Jani ukhamak consciente, ukhamak lïk lïsknaya. Ukata ukan kawkha emociont'asiraktu. Ukapi uka bendicionaxa, ukatpi aka pastoraxa ist'añataki ukxa luraraki. Jumanak ukhamrakit piensapta. Ukat pastoraxa jall ukhampuni. Ukhama parlt'araki aka Bibliatxa. Profesionalanaka. Uka ist'asa leyéndoxa, ukat Diosaxa wali ukanak qhalux aka Segunda de Reyes capítulo 7-nxa. Khitis ukhan yatix. Taqi yatix janicha. A ver, khitis uk lurix, uka pusi leproso, uka pusi usurinak. Uka, aka novel uñch'ukusisa. Ukanxa caracteranakanipxi yaqhipa kunjamat. Ukhamarakipi jichhärmantixa aka lït'asa aka Bibliaxa, aka qillqatanak lït'asaxa, ukaxa kawkhanxa, ukat saraktanpi, nayätwa sasa. Yaqhipaxa ukham sapxipi, nayätwa sasa, nayätwa, uka jalja paqallqunxa. Yaqhipaxa sapxipi, nayät uka pusi usut jaqinakax sasa. Ukata yaqhipaxa, ukat akan sarakipi mä principaxa, ukaxa, uka apuyt'asiñ munixa. Ukat akanxa, aka hermanonak ist'asaxa ukaxa, ukat trabajiya, trabajiwa. Qawqhan trabajtan janich uka lïtanxa, ukaxa, ukatxa ukhana uka capítulo, uka jalja paqallqunxa, ukhanpi ukan amuyasnaxa, nayätu sasax. Nayätu, Ukat kawkhanxa sapxarakipï, nayat uka príncipexa, sasa. Jan uka sirionakat estana, uka Samaria manqhin uka llawintatarakït sasa. Jall ukhamaya. Jichhärmantixa, ukat jichhärmanti uka libro liyt'asaxa, khiতিtaksa aka trabajix, uka pusi usutanakaxa, uka rey de Israel, rey de Israel, jall uka profesionales, inteligentenaka, wali wapunak, wali jiwitanaki, ukham jiwa waynanaka, ukat uka sirio, uka soldadonaka, ukatpï kawkhansa uka khitis ukxa luränxa, uka pusi usutanak jaqinakaruxa, jumanaka kunjams amuyapxasma, khitirus ukax jumanakaxa amuyapxasma, khitirus ukax, khitjamas ukax. A ver, jumanaka sapxasma, nayat ukax, nayat sasa. Nayat uka príncipe sasax, khitis sapxasma. Janisay ministro uka, pero ukat nayaxa doctorätay, jall uka. Naxa profesorätwa, na wali, wali importantetwa. Nax wali importante aka esposaxatakis. Uka puestoxasa nankiwa sasa. Ukat jichhärmantixa uk parlt'añ munsna uka pusi usut jaqinakata. Ukat ist'asa, ist'asa, ukanxa jiwasaxa amuyasiraktanpi. Naya uka pusi leprosot. A ver, khitis uk amuyasipxasma, a ver, ampar aytapxamcha. Janiw ukham aytamta, altur aytapxam, janiw uk chikatak. A ver, nayat ukaxsa aytapxamcha ampara. Leproso kawkhankañapasa, janiw akankañamakiti. Uka puente manqhat jakapxañamas. Ukaru ukaxa manqha apanipxasma, ukhan manq'apxasma. Cuevanakan, uka p'iyanakan, jall ukanakan. Uka leprosonakaxa jani ciudadar mantañ purirkänti. Kunasti uka ciudadar jak'apk ukaxa, ukatxa arkam ukupxi ukhamach, ukata arch'ukisipxañapa, nayatwa, nayatwa, jall ukhama arch'ukisipxix. Uka malinpi, mali, mali. Ukat jani mantañ puedipkäntix. A ver, khitis leprosopta ampar aytapxam, a ver. Jall ukhama. Khititi uka pusi leprosotjam uk sintiskixa, uka qawqhanxa tuqhasi jall ukham. Maxa wali orgullosotawa. Maxa maldición katuqataxa jall ukham. Ukapi, aka chuymaxa wali jisk'achata. Ukapi jichhärmantixa uka pusi usut jaqi. Ukata jichhärmantixa, uka pusi usut jaqinakam orgulloso, kunaymanay, ukhama jiwasax sintistanxa, ukaxa. Ukapi uka walixa, uka pusi jaqjam usuntata. Kunjams lurapxänxa. A ver, uka campamento, uka Sirion ukar mantapkän, kunjamapxänsa, alaqa manq'apxän, janichi churaskunaka, pollonaka, ch'uskuna manq'apxän, mä tiendana, mä utana, mä utana, mä utana, ukham alaqa manq'apxän, janichi. Janiw ukakïkänti. Uka pusi usut jaqinakatxa uksaxatpi, aka israelinakaxa salvasipxänxa. Ukanxa, ukan sañäni, uka doctora inteligentenaka, ukanakaruxa, uka pusi usut jaqïxanakatpi jupanakaxa salvación katupxäna. A ver, khitinakaxatsa, uka pusi usut jaqinakäxata. Janti utjkaspänxa, janti utjkaspänxa, ukhax jiwapxaspän, janicha. Ukat, a ver, uk ist'asax, a ver, ukanak sasipkaspat, uka jumanakax thuksaptawa, sarapxam, sarapxam, ukhamaskaspanti. Janiw ukax rechazañ puedipkänti. Uka pusi leprosoxatpi, ukpi jichhärmantixa liytanxa. Uka pusi usut jaqinakaxa, ukaxa jiwasan, jiwasäkar jall ukhamätana. Ukat jichhärmantixa, ist'asaxa, uka ch'iwusjamay uka pusi leprosonakax. Uka pusi usut jaqinakax. Ukapi, ukaxa uksäxatay, bendicienxa aka Israeleruxa, uka kunaymana bendición ukanak apsunïsina. Jall ukhamay jichhärmantixa parlaskarixa. Janin akan liyt'asaxa, janin pastorjamxa. Kunjamacha na ukham jakarakiris nayast ukham sas. Nayaxa umata ukhama sarnaqatan, kunti munkatan ukakinax alasitan, jall ukham ukat jiwañ munatan. Ukatay, akhana, aka evangelio uk naxa parlxarakta. Ukat kawkhanxa akhitanxa vergüenzanar mantarakitux. Ukhamay. Sí, utjipis wali, hasta juk'amp yatxatatanaka, utjipi. Ukat ukhankix kawkhankisa, ukaxa, uka hermanonakaxa utji inteligentenaka. Kunas mä, a ver, kunjapis amuyapxaspa, kuna condiciones utjaspa. Uka leproso, uka usuta. Ukanpi aka Dios Tataxa, uka gracia, uka regalo churixa. Aka Biblianpi uñjatxari, a ver, uka Proverbios jalja 30 uk thaqtañäni. Thaqtañäni 30, versículo 31. Jalja 30. Liyt'añäniwa uka kimsa cosatpi, uka alborota, si uka jani walt'apkiti, uka uraqi, uka cuarta partexa, uka sufripxix. Uka kimsa cosaxatway, jan walt'apkit, kamsañs muni ukax. Ukax imposible, janiw ukax paskaspati, pero pasiya, pasiya, janiw paskaspati, janiw paskaspati, aka uraqixa, uka janiw walt'kan. A ver, uka 22-ni, ukatpi mä siervo tataxa, mä yanapirixa, uka reinansi. Kunjam ukaxa reinaspasti, a ver, kunjam, janixay uka wali sumäksitix, a ver, khitis kunjamas uk reinaspax, a ver, khitis ukankaspax. Uka siervosat, uka yanapirixa, jani sum uñnaqapas sumak, ukat kunjamas reinaspax, gobiernonkaspax. Pero ukatpi sixa, ukaxa jani walt'kiti sixa uraqinxa, wali interesantexaya, ukat sonsoxa, mä sonsoxa, kunjam wali mä t'ant'xa, wali musq'a manq'antixa. Mä yanapir jaqisti, ukaxa, uka ukhamti, uka wala manq't'asispa ukaxa manq't'asiraki. Ukat mä warmixa, uka wali jan wal warmi, uka wali odiata hasta kunayman uñisitaxa, ukaxa, kunjam, ukaxa casarasiraki, ukaxa casarasiraki. Ukaxa janiw walikitix hasta jan suma uñnaqir jall ukham. Uka odiat jan wal warmi jakas casarasispati. Ukat, a ver, kunjams casarispa uka. Entiendiptat janicha. Kullakanaka entiendiptat janicha. Yaqhipax wal piensapxix, amuyapxix, lup'ipxix janicha. A ver, khitis uka warmix wali chacha uñisitax, aka ñasa aka uka usut jaqjam. Janisay nax chachäkaxa, ukat wali llakisita, wali uñisita. Ukat uka warmixa akanxa casarasiw si. Kamsis ukatxa, uka mujer wali jan uñjat jaqixa, ukaxa, kamsa, herencia. Ukaxa herencia. Katuqiwa mä jefapata. Uka herencia katuqix. Kunjamsa, a ver, katuqix amuyaptati. Jupaxa janixay esclava chixay. Kunjams jupaxa katuqaspax herencia. Akanxa, aka Biblianxa, ukaxa, pasi ukax. Ukatpi ukaxa, uka warmixa, wali juchanchataxa, ukaxa, katuqiya, nicha. Pasi ukaxa, nicha. Ukan kawkhati, kunas de Santa Cruz katan ukaxa, uka IYF, Fundación Internacional. Janiw uka personería jurídica utjkänti. Ukanak lurasaxa, uka trabajañatakxa personería jurídica uka janiw utjkänti. Ukata nanakaxa yanapa munapxatän ukat jani personería jurídica utjkänti. Jani trabajañjamäkän. Ukat abogadonak sikt'asaxa, Ukat uka apukanak kunjams apsupxixa. Ukat uka apukatanak kuns mayixa. Ukata uka qullqi mayipxixa, janicha. Gratisakispa nayaxa misionero, evangelistät, uka Diosan arup apnuxta, ukhamak lurt'arapitas. Ukat kamsapxisa, qullqisi, ukat janiw ukax pagañjamäkitix ukham. Ukat ak iglesian utjarakinpi abogado jilanak. Ukat uka personería jurídica. Ukat ukax sapxarakinpi, janiw ukax pagañaw, janti qullq utjixa janiw ukax luraskaspati. Ukat coreanon ukax yaqakasachi, akan janiw. Akan janiw ukax funcionkiti. Naxa jilätwa, janiw na puerkti. Ukaxa akan kha, uka markamanki ukax funcionaspax, akan janiwa. Diosa akanxa. Ni akanxa ukaxa, ukatxa Diosaxa uka luraspayanicha. Uka jilaxa kamsas parlanxa, waliniw, waliniw, funcionaniw sas, jall ukham. Mä mar pasi, pä mar pasxi. Ukanxa uñichaytpi personería jurídica aywayip, ukan uñichayt, uñichaytpi. ¿Cómo está? Ukat kamsapxta, ukan kuns lurapxta, ukata uka hermanonak, ukanakaxa abogadonaka, a ver, khitisa, ukat, a ver, juma uk luram, jum luram, jani nay yatkti, jani nayaxa sas. Ukatxa, ukata kunati, jan walikanixa Diosaru consultañäni sas. Ukat apsuptaya. Uka personería jurídica apsuptaya. Janiy pagapkta. Sándwich, Coca-Cola. Ukaki pagapta. Hamburguesa, ukaki, uka Diosar trabajix. Ukaxa, ukhamarakipi aka nampixa, jall ukhamarakipi. Kunayman utjchixa aka mundonxa, kunaymanxa, kunaymanxa. Ukat ukhamaraki jiwasampixa. Ukat uka mä warmixa wali juchanchat ukaxa casari, casarse. Tanta, tanta, uka casarsanich. Wali kusisitay uka warmixa, wali regalos mantaraki. Ukat uka noviopax kunjamas, uka casarir chacha kunjamas, chacha wali suma uñta waynayanicha, wali ch'us ajanupa wali suma uñt'ani, ukhamay uka waynax. Jall uka. Ukhampi, ukat uka Andrés, Andrésax janiw casaraskaniti sasa. Ukat ukanxa, purinirakipi nax ukhamarakitpi, tsatan, tsatan, tsan, tsan, tsatan, say casaras. Ukat ukaxa compañeronakax nampikan ukaxa desmayasxapxi. Desmayapxi. Janiw ukax walïkaspat, janiw uka hermanax casaraskaspat uka, ukhakamak parlaxiya. Juk'amp parlskakirist, pero ukhakamak parla. Ukat jichhaxa, jiwasaxa, liyt'tanpi uka pusi jaqi, Uka pusi jaqi usut jaqxat liy'tamxa. Kunjams jupanakax jakapxaspa. Jupanakaxa hasta uñisipxañapänpi. Janiw jupanakax wali kusisiñanïn. Janiw ukax pasañapäkitix. Ukatpi uka libroxatxa, uka ukhamarakipi, ukhamarakipi, jall ukhamarakipi Diosaxa bendeciraki. Aka kunjamsa bendecip aka pusi usut jaqinaruxa, jall ukhamarakipi. Kunasti mistunipkän aka pueblo de Israel sataxa, uka Egiptota. Ukapi uka Diosaxa, uka Egiptot apsunkänxa, ukaxa feliz jakapxa. Jani ni kunas faltkit ukanakaru. Jan aka tierra de Canaán sas uka markaru, ukaruxa. Apsuni, uka uraqin kunjamänsa, ukatxa mistsuwa, sí. Leche y misk'i. Uka mistsu, janiw uma mistkit, uka kuna mistsuwa sisa, lechempi, uka misk'impi. Jall ukham. Ukatpi mä urunxa, uka monte Sinaí ukanxa, uka monte Sinaí ukanpi, uka mandamiento luränxa, uk entreguix Moisés chacharux. Ukatpi uka Israel markaxa, uk munapxänxa. Uk liyt'asa nanakaxa obedecipxäwa sas. Nanakaxa obedecipxäwa sas. Ya. Ukatpi ukanxa, kunjams amipxätxa, nanakaxa munaptwa Diosaru. Wal munaptwa. Ukat kunjam. Wali ch'usin chiqaki, jall ukhama, ukhamapxani wali hasta chiqakipuni. Ukatpi Diosaxa, uka regaloxatxa, ukatpi aka Dios Tataxa, uka irpañay munänxa, uka markaru. Ukat uk q'al jupaxa, Dios Tataxa churaña munani. Kunti jupanaka munapkänxa, ukay churañ munänxa, uka uraqi. Ukat pero jupanaka kuns munapxänxa, nanakaxa uka leyinakxa aprobapxtwa sasa. Ya, nanakaxa phuqapxäw taq uka 10 mandamiento, ukanak phuqapxäwa sasa. Jall ukhaman. Ukat uka monte kunansa, ukat uka Moisés chachaxa, uka makhatkatän, ukanpi uka Dios Tataxa uñshunxa. Kunjams uñshunxa, uka qhuqhuxskixa, uka relámpago, trueno sat jall uka. Ukata uka Israel markaxa jani uka uk ist'asaxa sustjasipxänwa. Wali sustjasipxänwa. Jumanaka amuyapxasmat jilanakapaxa, jani sustjasipktatan. A ver, kunjam sapsunxa. Kuna ratunsa ukarutxa wali ch'amakänwa. Uka ratu ukanakaxa pasänxa. Ukanpi Diosax, Dios Tatax uk parlän aka Moisés chachar uka Sinaí markan. Jall ukham. Jumanakaxa, ley jumanakaxa phuqañ munaptax sasa parlän. Uka mandamientonaka. Uka 10 mandamiento. Kunan primer maya mandamiento kunjamasa, a ver, janiw jumanakaxa, janiw yaqha diosanakxa, janiw yaqha diosa jumanakaxa, janiw ukarux yupaychapxatat. Segundo mandamiento kamsas, janiw yaqha mandamiento. Tercer mandamiento ukhamarak. Janiw cuarto, ukax. A ver, kunjamas, pusisti kunjamarakis. Ukxa amtasim uka día de uka samara uru, ukxa amtas. Kutkintu ukata, tatam mamam ukar suma yupaycham saraki. Niw ukaxa jani jiwayätata. Janiw yaqha warmimpi sarnaqätatis. Janiwa lunthatasitati. Jani jan wal parlatataki jaqi masimatxa. Janiw kuns munätatis. Uka Éxodo, uka capítulo 20, ukanpi parli ukxa. Uka 10 mandamientoxa juk'amp utjaskaki. Uka, janiw lurañamakiti, ni aka, ni uka. Qawqhasa, 613 mandamientowa. Ukat yaqhipanaka parlapxaki 10kiw si ukat. Kunawsati jumanaka uk yatipxätaxa, aka Biblia apxätaxa, ukap yatipxätaxa. Uka 613 mandamientopa, ukanaka. Ukapi ukham, ukxa parl. Uka pä tabla, uka mandamiento lur uka. Ukapi uka, jall uksaxatpi jupanakaxa, aka Diosampix munaysi munapxänxa. Ukata, uk Diosa yatiyampi, uk phuqhapxaspat janich sasa, uk yatiñ munän. Ukat kunjams guiapxänxa, uka Diosax kunjams guiänxa. Anchhit parlastanxa ratukit armt'asipta. Dios Tataxa ukapi guiañ munän jan condicionampi ukhamaki. Gratisa. Mä regalo. Jall ukhama guiañ munän. Uka Esaú, jall uk Isaac. Ukatpi uk parlänxa. Uka guisad, uka manq'añaxa, wali sumansi uka. Ukapi ukaruxa, uka wawaparuxa, wal munän uka Jacob sat uka, Esaú sat ukaru, ukaxa, uka manq'pi luränxa, uka guisado sat uka. Uka oveja aychat uka prepart'ata. Ukat uka Rebecax, jani Biblian escritoakit, jani condición utjchit aka Biblianxa. Ukat pero Rebecaxa wal munasïnxa. Ukat uka Jacob chachas janiti walikpach, ukat pero kimsa platos manq'antaspaxa, ukapx munipi, ukhampi Diosaxa arxaystux. Ukhamarakipi jiwasanakampi janis lurpan, wal sums lurpan, uka, ukhamaya lurixa. Yaqhipaxa wali tacaño, jan igual suma uñt'asir jaqipan, kun tacañopas igualakiya. Ukapi ukxa Diosaxa jupanakaruxa apnaqäna. Ukanay ukxa churchix, ukapi uka mandamientoxa churi, aka markaru. Ukat uka Moisés chachaxa, uka 10 mandamientos 14nxa, ukat uka marka kamsänsa, uka 40 uru. 40 uru kunjams jupanak ukankanpi Moisés chachaxa, 40 uru uka qullun, ukat uka markax kunjams amuyapxänxa, uka 40 uruxa, uka Moisés chachaxa, uka qullu patanxa, jiwxpachaw sas. 40 uruxay ukaru chhaq chiqan jiwxpachaw sas. Ukatpi amuyapxänxa, uk mä Dios lurañäni sas. Jall ukhamaw kutxapxänxa, yaqha Dios lurasiñäni sas. Jall ukhamapi, ukhama uka Aarón chachar, uka sacerdoten ukaruxa, ukat kamsapxäna: Aarón, guía necesitapta sas, uka Aarón sataru arch'ukipxän. Ukat uka kamsänsa uka Aaronaxa, uka Aarón chachaxa apthapinxa hasta oro, plata, ukanak apthapinxa. Jall ukatay luränxa, lurapxänxa, uka oro, plata, jall ukat lurapxänxa, mä becerro, mä vaquitjam, ukhama metalat lurapxänxa. Uka ratupi jupaxa, aka Moisés chachaxa saraqasinkän uka mandamiento apt'at, Dios Tatan parlasisixa, ukatpi uka mandamiento, uka apt'at saraqasinkän. Jupaxa saraqasin ukana, Dios Tataxa sän, a ver, uka aka markaxa kuns lurasip uñjanim sas. Ukaxa, uka kunti jupanakax lurapkän, ukaru hasta yupaychasipkän. Kamsänsa aka mandamientonakanxa. Aka mandamienton kamsisa, janiw jumanakaxa kunakasta lurat istinakaruxa yupaychapxätsi. Ukat aka Moisés chachaxa uñjasinxa ukax corrupto, uka corrompe, chuymanakapxa corruptoxänam, yaqhay uk amuyt'apxän, ukay lurapxän. Ukat uka mandamiento apt'ataxa saraqasinkchitu. Uk uñjasaxa jaqjani, jaqunwa uka pä tabla Diosati churkänxa. Jaqjan, kunats uk jaqtpachax, uka, kunats uk jaqtpachaxa, kunats, a ver, amuyapxaspat, kunats jaqtpachaxa. Uka tablan kamsänsa, jan uka manqhinsanpi, janiw uka Dios lurapxätati. Janiw uk lurapxätat sän. Pero ukata uk uñjasaxa, Moisés chachaxa asxaränay. Ukat kamachanis, Dios Tataxa uk lurchi, jani yaqha diosanakar ukxa yupaychapxätat sas. Narukiw yupaychapxitat chiqa. Uk uñjasaxa Moisés chachaxa asxaränay. Ukatpi uka saraqasinxa uka mundisinayn uka tabla, 10 mandamiento tablaxa, jaqtänxa, sustjasi. Uk pisiskanxa, Diosaxa bendición churanxa sas. Ukatpi uk jupaxa amuyänxa aka pueblo Israelxa jiwapxaniw sas. Ukata jupaxa jaqtänxa. Ukat uka tablanakaxa p'akjasïnwa. Ukata janiw utjänti tablax uka mandamientox. Pero Dios Tataxa uñjchïnxa uk. A ver, Romanos, Roman liyt'añäni, uka jalja 5, 5, uka t'aqa 3. Katuptati. Janir ley utjka, uka ley utjkänxa, pecadoxa, uka juchaxa utjaskapunïn. Pero kunasati jan ley utjkänxa, jani juchat juchanchaskaspanti. Pero leyxa utjan. Uka juchaxa utjan. Kunats jani khitisa juchanchat uñjaskaspanti, porquexa, kunata, porque janixa ley utjchinti, jani utjkänti. Pero juicio uka ratuxa purïnxa. Na aka khä Coreanxa, uka waynanakanxa, wala jach'anakana. Wala jach'anakapunïna. Ukat qhipaxat uñtataxa hasta señorita jimanakanay aka lluqa waynanakaxa wala jach'añ ukatin, ukat qhipaxat uñtataxa, ukatxa warmjap chikanakjama, ukat señoritata may kutanixa, ukaxa lluqallanakana, sunkhani, jall ukhampi moda utjän aka Coreanxa. Ukat uka ley apsupxix aka Corean. Ukat uka jach'a ñik'ut jilaysip ukaxa carcelaru mantapxän. Ukatpi uka lluqall wawanakxa uka ñik'utxa khuchuqarayasxapxän. Yaqhipaxa escapapxän. Warmixa ukhamarakïnpi, uka faltapxa warminakxa, alayir alayir apkatasipxän. Ukhampi gustapxän. Ukat faltitaxa jisk'itakixan, jani nayrjam wala jach'akänti. Ukham. Kunats ukhamax, a ver. Ukat uka accidente kunats uka, ukat autonak uka chocantix, kunats chocantix autonakax, uka chikanak uñjasaxa, uk chocantix, uka chikanak uñjas, porque kunat uka faltapaxa jisk'itakixsixay, ukat charaki uñsxix, ukat uk uñch'ukusapi autonakasa chocantxänxa. Ukat ukatpi uka leyxa. Ukat uka chikanakaxa carcelar apapxän, uka imillanakarux apapxän. Ukatpi aka Biblianxa jiwasaruxa arxayrakstu. Nayrjatpacha juchaxa utjänxa. Pero janir ley utjkänxa, jani ukaxa juchanchañjamäkänti. Ukatpi, ukat kunasti Moisesax uka ley apankänxa, ukhata ley utji. Jumanakati aka ley sum phuqhapxätaxa, janti phuqhapkätaxa, maldicionaw purinipxäta, maldición. Uka kunasti uka mandamiento Moisesax katuqkänxa, uka Moisesaxa uñjän uka janixay phuqhapkchintix. Kun primero pä mandamiento uka jani phuqhapkitix. Jani Moisés chachaxa kunjams, hasta kunjams ukxa salvaxsa, jani uka puydkantix. Kunjams. Juiciokipunina, jani salvañjama. Ukatay uka tabla, uka mandamientoxa jaqtäna. Jani uka utjañapataki uka mandamientoxa jaqtäna. Pero luratäxchin janich, luratäxänpi. Ukatay ukxa jaqtäna. Pero luratäxchinxa. Ukat ukxa, ukat aka aka Moisés chichi ist'asinxa, perdonantha nis, perdón. A ver, liyt'añäni. A ver, Éxodo uk liyt'añäni. Uka Éxodo jalja 32. T'aqa, uka 25-nita liyt'ax. Aka Moisés chichaxa uk uñjasinxa, uka, jani amuy kamachañs puypkänti, ukataya aka, uka saraqanina, uka q'al ch'usañ kamast'asiñs puydinti, ukata, uka enemigonakapaxata, ukata akham sänay, akham siw Dios Tataxa. Ukat sänxa jumaxa, Diosaxa sänpi aka Moisés chachar jumaxa, aka punkut punku, punkut punku pasam, sasa. Ukat Moisés, ukaxa, uka cura chuyman, Dios chuyman, pasasinxa, uka. Aka Bibliaxat liyt'asaxa, 3000 jaqinaka jiwantänxa. Aka Moisesaxa líder, ukaxa, jupaxa salvaña aka pueblo, aka markaruxa munan, pero ukatxa, asxararakïnwa, asxararakïnwa. Jani phuqhapkanit, hasta jiwatasipkakiniw jaqinakax, uka asxaran Moisés chachaxa. A ver, wasta liyt'askakiñäni, uka versículoxa, uka 32 liyt'axa. Ukat perdonpan jichhaxa, jan ukaxa, jan uka, uk borrasxam uka ley sas jall ukham säna. Uka, aka markanakaxa, aka marka jaqinakaxa, jiwantaskakiniw, uka borrasxasma sas jall ukhamaw jupaxa parlanxa. Kuntï uka libro lurktaxa, qillqtaxa ukxata, ukatxa, sänpi, qawqha jiwantkan. Ukatxa, ukaxa borrasxit, borrasxit sas, sutix borrasxit uka libro, kamsañsmani ukaxa nar jiwayita sas. Ukapi, uka juicio sat jall ukapi aka markaxa q'al jiwantan. Ukat antisa nan sutixa borrasxita sas. Ukat kamsaskakisa, ukat kamsa, ukat Dios Tatax kamsänsa. Kamsisa akanxa jupa contrawa, a ver, liyt'añäni wastata, a ver, ukat, a ver, qhipaxat, sumt amuyapta, a ver, liyt'añäniwa. Chiqa kamsisa akanxa, uka markaxa kamsaskänsa, naxa siwa, o sea, aka mä angelaw jutani jupanak nayraxatwa, uka Dios Tatawa ist'asinxa, uka Moisés chachaxa, uka kunjams parlanxa, aka nan sutixa, borrasxit sas, ukat Dios Tatax kamsansa, Kunjams respondexa, kamsasasa. Kunasti castigatin, castigaxa, ukha q'al castigarakix, porque ya, lurataxchinxa ukhax. Kunas lurataxanxa, uka mandamiento. Lurataxchinxa. Kunapsiti lurataxa, ukaxa cumplisiñapayanicha, juicio puriñapayanicha. Ukat janti cumplanxa, ukaxa, kunas juicio, ukapi juicioxa jiwaña, ukapi, ukatpi aka Romanos ukanxa, kamsaskisa, kunti jiwañapakix la paga del pecado. Juch luranixa ukaxa jiwaña, ukapi. Dios chachaxa, ukapi aka Israel markarux guiañ munan, irpañ munan. Ukatpi, uka guía, uka ley, ukatpi uka Dios tataxa churan uka ley. Moisés ukaxa, uka leyxa p'akxchixay janicha. Ukatpi aka Dios tataxa, Moisesaru san pä tabla apanim sas. Ukata wastatay ukanxa luranix. Ukatpi uka 10 mandamientoxa wastatay churanxa. Ukata wastat uka katuqasaxa, wastata saraqani, sutqana. Pues, ukaxa, qawqha jaqinakasa jiwantapxanxa, 3000, 3000 jaqinakan jiwantapxanxa. Ukatpi Moisés chachaxa wali llakt'asinxa uka jaqinakatxa. Uka Dios tataxa ukpi churanxa. Kuns churanxa, tabernáculo jay uka chuchi tabernáculo. A ver, Éxodo uka 25 jalja, t'aqa 8 uk liyt'arakixa. Janti liyt'añ puyripta, akan pirat liyt'apxaraksma. Akan mä santuario lurapxäta, ukan naxa jakäxa, uka manqhinsi, uka santuario. Uka markaxa jucha lurirnakawa. Uka lukarapi, ukaxa santuario santo sas. Uka manqhinaxa jakänu sanu. Kunjamti nan chuymaxan utjkixa, jall ukhamarakiwa akaxa lurasini sas. Jall ukham. Uka Moisesaxa wal asxaräna. Jani khitis uk phuqkaniti sasa. Jupaxa ukhamaraki. Yäxa lurataxchixay, uka leyx lurataxchixay. Ukat jaqinak jiwantskakiniw. Pero leyxa, uka leyxa lurataxchixa, kamacharakiñan, yäxa, jani ni anulañjamäkitix, ya, lurataxchixay. Mayst kunjams lursna, jani salvañjamäkiti. Ukat ukxa, kuns uñichayanxa, uka templo de Dios aka cielona uka, ya, templo de Dios uka, iglesiaxa ukanki. Kunti naxa uñichaysmaxa, utjan ukäniws. Ukatpi ukaxa, jaqinakaxa jiwapxaniwa. Ukatpi janiw uka Moisesa uk munkänti. Ukatpi ukxa, aka uraqinxa ukxa luränxa. kunansa, ukaxa, ukapi tabernáculo sata. A ver, uk liyt'asa aka 34-xa, uksat, uk 14-nxa, mandamiento. Ukatpi uka diseño, uka kunjam lurañas jalluk. Ukxa p'iqiparu wal katxarusanxa, uka, aka Moisesan amparapan kuns utjänxa, mandamiento utjän. Aka p'iqipan chuymanxa kunas utjänxa, uka tabernáculok utjänxa. Ukat saraqasinxa, ukata, uka Moisesaxa sänxa, uka Diosasaxa akhamstuwa. Aka tabernáculo lurañäni, Diosaw ukankani, uka Diosaxa guistani, ukata uka ofrenda apanipxäta, ukat uka jiwani, ukaw jumanak layku jiwani, uka, ukhapi bendecinix Diosaxa, ukata jichhaxa jilanaka, kuns lurañänixa, kuns lurañänixa. Ukata uk lurapxañäni, uka mä templo, mä. Chiq mandamiento katuqañänixa, uka jani esperanza utjkiti. Jan utjkiti. Ukata, ukhaxa jakapxani kunjams, asxarasisa, asxarasisa jakapxanixa. Ukatay, ukatpi uka tabernáculo, uka temploxa, ukxa uñichayäna. Ukatay jupaxa sarakïna uka markaruxa, jilas, achilas apanipxam. Kuns apanipxanixa, material apanipxam. Oro, plata, tela, kunti utji ukanak apanipxam. Janti uk construykañän, janti lurkañänixay, jiwapxañäniw. Ukat jupanakaxa ukxa apanipxänwa. Anillo, aretenaka, ukanak apanipxänwa. Ukanak jupanak ratukip lurapxarakïnxa, ratu lurapxa. Akanpi uk parlaskixa. Rápido, rápido, ratuki, ratuki, sas ukhama. Ratuki lurañäni, ratuki, ratuki, jan uka juchanak lurapxañataki. Juchtay lurapxanixa, ukhaxa, jiwapxani maynit, maynit, ukham jiwapxani. Ukatpi ukxa ratuki, ratuki lurapxañäni, ratuki, ratuki lurapxañäni, ratuki. Kunjam altar holocausto, uka tabernáculo manqhin kunas utjixa, holocausto uka manqhin utjixa, kunas utjixa, kunas utjixa. Uka mä fuente utji, bronce. Uka santos, ukitan kunas utjixa, mä mesa. Ukat incienso de candelero uka utjixa. Ukat kunas utjarak altar, incienso. Uka markata mantki, uka kunas utjixa, uka arca de pacto. Ratuki, ratuki sän Moisés, ratuki, ratuki. Apanipxam ratuki. Ukat ukhaxa, aka jilanakaxa, uka markaxa, apanipxarakan aretes, collaranakas, pulseranaka, anillonaka, apanipxam. Ratuki ukanaka apanipxän, as phuqhantayapxän. Waljpuni apanipxän. Kunasti juch lurapkanixa. Uka kunjamti parltanxa altar de holocausto, santo, uka santo manq'anxa, mesa de t'ant'a, uka incienso, juk'a manq'anxa, juk'amp santo uka, cucharas, ukanak utjän uka manq'an. Ukata, aka Israel markaxa wali k'uchikipxän. Akanpi jichhaxa, khititi juch lurkanixa ukaxa, uka ofrendampiw salvatän, jall ukham k'uchikipxäna. Ukampi mä ofrendanak, holocaustonaka, jall uka. Kamsis uka pusinxa, uka pecado, jall uksat. Ukatpi, uka qhipatxa, uka pichusin, q'umachäsinxa, khititi juch lurkixa, ukaxa utjänpi wali condenación, condenasipxän. Ukatpi apanisinxa, uka sacerdotexa, ukapi sacerdote chachaxa, uka ofrendaxa jiwayän, ukampi salvasipxän. Ukampi aka pueblo de Israel, uka markaxa, uk lurapxän. Uk yatiqtaniwa sañchi. Expiación sat uk ofrenda. Na ukax nayrjat. Jall ukampi nayrjaxa lurapxän. Janipir ukampixa, kamachinch puripkan. Ukapi ukax mä, ukax istikan ch'iw sas, jall uka, ukakïnay ukax. Ukat ukxa ofrenda, ukaxa mä oveja, cabrito, vaca, jall ukanaka, ukanxa jiwañapan. Pero ukaxa ch'iwkïnay, aka Jesucristo tatan ch'iwp jall ukana, ukanpi. Ukat kunjamsa ukaxa, amuyapxasmat kunjamasa, ukat kunjamasa, uka San Juan Bautistaxa, aka Jesusaruxa, ampar apxatasaxa, ukata, jall ukat, Jesucristota, jall ukhamarkïnpi nayrjaxa, mä animalaruxa, ovejaruxa, jucha luririxa, amparxa apxatäna. Jall ukhamarkipi Jesús tataruxa, amparxa San Juan Bautista apxataraki. Jall ukhamaraki. Ukata. Ukat aka Dios tataxa, aka Jesusaruki munix. Ukaruki. Jiwasaru kunatsan Diosa munpachaykistux. Kunat. Uka juchanïstanxa jiwasax. Ukata, uka juchaxatpi janiw munkstatix. Kunata juchanïchixay. Ukapi nayrjatpacha ukax. Uka Moisesaxatxa. Ukatpi ukaxa, uka perdoñaña utji, uka kasta lurañanakaxata. Ukatpi uk apanipänxa ofrenda, chiqpach ofrenda. Uka jiwasan juchanakasxa pasäna. Ukat qhipar mantixa sänxa, San Juan Bautistaxa, kamsänsa. Ukat kunasti bautisaskan uka qhipuru kamsänsa, Jesusaru kamsänsa. Janisa sum uñjaskaspänta, ukatpi uka libron kamsasa, kunas utjänxa, kunjas utjänxa, pecado, jucha, jucha q'al muntpachan. Taqpach jaqinakipuni. Ukatpi qhipar manti uñjasaxa, aka Jesús tatar uñjasaxa, kamsänsa, kamsansa. Amtaptati. A ver, qhiparmantixa. Kamsansa, a ver, kuna arunsa, a ver, parlsnat ukhanpacha, a ver, maya, paya, kimsa. Kamsansa akaxa, Diosan ovejapa juti khititi apaskixa, juchasanak saqi, sixaya, uka. Kunsa apaqin uka Dios Jesucristotaxa, juchasa. Uka apaqix sisa. A ver, kunakas juch apaqixa? Yaqhipax sapxipi uka juchaxa pasado jiwsas. Ukat akat jichha utjkän ukaxa, nanakaw sum ukaxa mä maldicionaki. Aka Jesucristotaxa, aka jutkani, jichha, qhipüru ukanak, q'al ukanakxa, pichxi, apasxi Jesucristota. Jiwasaxa Jesucristotaxa, jiwkän aka cruzar ch'akattaxa, ukkhaxa, Juanxa, jiwkänxa, kunjamänsa, uka apasxi, jiwasin apasxi. Kamsisa, uka qhiparmanthiti, a ver, kunjamsixa, a ver, qhiparmanthi, qhiparmanthi, ¿no? Uka bautiskänxa, uka qhipüru. Kamsisa, a ver, kamsansa, San Juan Bautistaxa, a ver, uka, a ver, jilanaka, a ver, wastat, a ver, a ver, naxa jistpi, a ver, a ver. Qhiparmantixa Jesucristotar uñjän, a ver, San Juan Bautista qhiparmanti sanpi akaxa, Diosana ovejapa ukawa q'ala apasxi, apaqxiw. Jesucristota q'alxay apaqxixa, apastu q'alxay, q'alpach juchanakasxay apasxix. Ukxay aka Biblian parlxix. Jesucristotaxa q'al aka juchañanak apasxchixanich. Uk apasx. A ver, aka Isaías uk parlixa. Khitis uk q'ipxaruwayxa, Jesucristota, ukham aka Isaíasan ukan. Ni kawkhan jiwasaxa jani amtasktantix. Jisk'akatan uka amtastan, pero aka Biblianxa sipi q'ala apasxi, q'ala. Khitis apasixa, aka Jesucristota apxix. Dios Tata ukxa q'ipxaruyi aka Jesucristotaru. Jana amtkti. Kuntï lurkt ukanak. Pero Jesucristotaxa q'ala apxarus. A ver, confirmañan uk, aka 53, Isaías, aka 53, aka jalja, t'aqa 6. T'aqa 6. Jiwasaxa mä ovejama saramuktanwa. Akhakamaxa uka juchankamakita. Ukatxa, ukharu kamsaskisa, pero Jehová Dios Tataxa q'ipxaruyänwa aka juchasanakxa Jesucristo Tataru, ukham si akan. Jani jiwaspacha confiasnantix, ukhama khitis uk lurixa, Dios Tata jiwasan juchasxa, Jesús chacharuwa uk q'ipxaruyänxa. Ukat, ukatpi uka Ukatpi ukkhaxa, aka Jesucristotax sarasinxa, apayasisin aka cruzar ch'akutasaxa, ch'akatataxa, jiwxi. Ukapi, uka sutix kunasa, ukaxa kuna sutisa, Buenas Nuevas. Machaqa noticias. Q'ala ukaxa. Q'ala, hasta pichuway. Q'ala, q'ala. Q'alpuni, q'ala. Ukatpi aka fe sat ukaxa, jiwasar purxstan. Kunawsas ukaxa. Ukatpi nasan jiwasan juchasanaxa q'al apxaruway aka Jesucristotaxa. Ukat q'ala, kun, q'ala. Jichhakis yaqhipax nasasipkchi, q'ala, uka automáticamente. Kunas pasix. Uka estenaka q'al pichara, pichutax chiqa aka usunaka, ukana q'alapuni aka apaway, Jesucristota apaqix. A ver, ampar aytapxam. Aleluya, amén, solución. Aleluya, sasay uka. Kunasti wali, jan walikpt ukax kunjamaptasa, ala akan p'iqis alentata ukham. Aunque se wali sum ikiñasi ikipxama, nichus wali ch'amayjancha. Chiq kunasti wali sum ist'apktaxa, uka wali kusanak ist'apta ukaxa, aleluya, sa, jall ukhamay, aleluya, amén, jall ukhamay. Ukax kunasti uka aleluya, wali kusistaxa. Kamsañas ukaxa, kunasa, ukaxa, buenas nuevas, jall uka, machaq avisonak, jall uka. Nixa uka kikita. Ukaxa q'ala sumachataxi. Kunasa uka sumachatanakaxa, aka llakisiña, usutanaka, q'alapuni, q'ala, q'ala. Q'ala, q'ala. Apxarusiwayxa. Q'ala, q'ala. Q'ala, q'alapuni hasta llakis. Kunayman uka, kuna q'ala, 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 q'alpuni ukxa apxarusiwayxa. Apxaruwayxa. A ver, basta liyt'añäni, uka Romanos, uka liyt'añäni. Uka jalja 8, Romanos, jalja, uka t'aqa 32. A ver, yatxatañ munput, a ver. Junto liyt'añäni. A ver, liyt'añäni. Iskatinamus, jani ukaxa yuqaparus jupaxa sintt'askänti, jan ukaxa ukapas yuqaparuwa entregän jiwas layku, jiwas layku. Uka, todo, ¿eh? Ve, ve. Mä chachaxa juchani, juchani. Ukat hasta condenasixa. Kunas accidentes pasixa, ukaxa, way, uk juch lurkti ukatpi pasaskituxa. Pero Jesucristot q'alxay apasiwayxchixa, janicha. Jani, a ver, kunas, todo, uk q'ala, q'alpuniya, jani jichha juch lurkit jaqi ukxani, q'alpuni, q'ala. mi familia, ukanak, uñt'atanak. Hasta aka jiwarakini, jupa jiwarakini, uka maldición katunsa. Ukapi. Jani ukaxa, uka mandamiento churkänti. Tabernáculo ukaraki. Kunjams uka manqhinxa, uka q'umachapxaspan, uka juchanak apapxän, uk kun. A ver, amayañän uka mä 100.000 dólar ukax. Uka manos ukax kunjamaspax 100.000 dólar. Kunjams uka chachaxa, uka jaqixa, ukan kunjams amuyasispax, ukataq nanuchix. A ver, kunjamaspax. A ver, amuyañän uka banco, uka cuentani, ukan 1 millón dólar, ukan kamsas, kunjams amuyaspax 100.000 dólar, uka kunjam, uka amuyasispaxa 100.000 dólar, juk'itaki uka, ikisiskaspasanki, pero mä 1 millón dólar ukaxa, janiya, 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 jall ukhamarakipi jiwasa. Uka mandamiento. Jaqixa, uka mandamiento lurasa, ukapi, uka llakisiñ, llakisiñ utji. Ukapi, uk lurapxänxa, uka tabernáculo, kunasti juch lurapkixa, ukaxa kunjamsa, uka hasta q'umachanix. Ukapi hasta aleluya, uka, ya, ukax aleluya sata. Jall ukapi, uka ratuxa. Ukapi, uka kunasti ukaxa, uk luranixa, ukanakxa, wali kusisiñay. Cha jan q'umachkanisti. Jan q'umachkan ukapi, uka sacerdote chachaxa, uka oveja animalaru, ukata jiwani. Ukapi, ukatpi aka Jesucristataxa, aka cielota purini, wali q'uma, ukat uka jaqipi, uka Jesucristatapi, q'al apawayxi, q'ala, q'ala. Ukatpi aka Romanos uka 8-nxa, sí. Jumanakaxa, kunjama jichhürunxa, ch'us sintistana, llakistana, ukhamay, akhamarakisa, akarakisa. Kunayman parlapta, akarakiw, akarakiw, ukarakiw, akarakiw, enemigoxarakiw, akarakiw, manuxa. Pero kawkhankis Diosaxa, kawkhankix. Diosa sul ukxa sum q'umachtaspa. Jani ukanakaxa jiwasaruxa kunasa lurkstaspa, sino uka Dios Tataxay ukanakxa q'umachaspa. Aka Jesucristo Tataxatxa, ya, q'ala lurataxsixa, ukapi, ukaxa, uk amuyt'sta, ukapi, aka Diosar confiesnaxa, ukakipuni ukxa, q'umachaspa, ukat chiqa wastata chay liyt'añäni, uka Segunda de Reyes uk parlt'añäni. Ninkhara liytanxa Segunda de Reyes, jall uk wastat, uka pusi usur jaqinakxata. 8 liyt'ax, 8. Kunasti aka uka usut jaqinakaxa purinxa, uka Sirio, uka markaruxa, ukanxa manq'apxänwa, Ukatxa, uk aptapxarakïnwa oro, plata, uka isinaka, ukanaka, ukat yaqha utaruraki mantapxänxa, ukanxa ukhamarak ukatxa imantapxän, ukat uka pusi usur jaqinakaruxa Diosay bendijo, bendicix. Ukatpi uka Jesucristataxa jiwas layku, Jesucristataxa jiwän, ukapi wali kusiskañ. Ukatpis kawkhan, kunatsa jan uka aquel llakisiñak Dios Tata luraspax sas. Kawkhanxa janiw jiwasaxa q'umachañ puyrktanti. Kawkhansa. Kawkhan sapxtapi. Pastor, janipuni kunjam lurañjama, kamacht'asiñjamakis. Manpi ukhama, mä uraqi alapta, 5000, 4000 dólares, jall ukha. 100.000 dólares, parlapta 100.000 dólares. Ukata six. Ukata akaxa cortapxarakituwanpi, luz, agua, ukat sapxän, uka 100.000 dólares, uka jani pagañ puyrksnat sas. Ña ist'asinxa, chiqapaw, ukata rezasa, rezasa, ukanxa, Diosawa uk yanapstan. Ukat ukhanpacha amuyt'apta, alapuniñäni sas, alañäni. Ukat kimsa gallo art ukha jawsirit pastoranakaru. Ukat akhaw qusti, akhaw qusti, uk alañ munapta sas. Ukata kimsa phaxsiwa ukha parlapta jilanakampi. Ukat uka kimsa phaxsitxa, ukata taqini sapxix, alañän, alañän sasa. Ukat kunjamasa, alapta, nich alaptaya. Uk alasinxa, ukata uka uraqiru mantapta. Janiw uka uraqinxa utjkänti, dikuno. Kunas utjkänxa uka bichunaka, uka quqanaka, asirunaka, ukanakaki utjkän. Ukan jakapxatänxa. Ukan jakapxatän. Ja kunas utjkän. Ukaxa kunansa, uka 15 de agosto 2010, jall ukha. Ukatxa, ukat iglesiatpi uka mä camionar apantapxiri. Ukatpi, ukat uka apaqasininxa, libronak, ukanak apaqapxirit, ukat ukanxa, hasta aguaceroxa purxatarakir. Q'ala. Ukatpi, uk qalltaptxa. Ni kuns utjkänti, ukat aptaptxa. Ukat mä jilataw ukan ofrecipxitu utapa, ukat ukat imta aptapxarakta. Ukat iglesian utjän uka mä ch'ujlljama. Jall ukan jakapxatän. Seminaristampi kutipa. Kutipa. Mä qhiparmanti mä seminarista maestroki. Kutuchi, uka utjarakix, ukan. Kutuchi, sas. Ukan, ukapi, ukan ikirakïn. Kunati seminarista mistkaxa, uk kutuchix mistsurakïn. Hasta uka, hasta quranakaki utjän, hasta uka quranak, ukanakakipun utjani. Ukat tuqapxarakitu ukat. Kunasan ukanak jan pichhupta sasta. Ukhamänpi, ukat ukhamas. Q'al purintaraki. Janipun utjkänti. Kunawsatixa juk'amp hermanonak jutapki, ukha juk'ampin peor. Jisk'itaxa walikïnäna. Pero jach'a ukhaxa, jani walikitixa. Ukatpi munapxa uka kutanak pagapta, ukat templo luraña, aunque sea jallaka provisionalmente ukham, pero ukata ak munapta, uk munapta utachañatak. Ukat mä kullakaw parlan, ukatpi ukan sat, por si acaso que parlaskta sas. Ukat, uka, sas, aka terreno qawqhas cuesta, 2600, jall ukham. Ukata sänxa, uka janiw mä sum amuyktat sas. Jumaxa mensualmente juma pagätax ukata, ut lurarakit. Amén, sarakta. Janiw nax fracasañ munti. Pagañ munapta. Uka kut janiw pagañ munapti. Pero construiñ munapta. Ukat uka semana qalltapta construiñ, ukat construiptay. Hasta chikaw arumkama trabajo. Ukat jupanakaxa trabajo qhipatxa jutapxi. Hasta chiqa, hasta arumkama, chika arumkama trabajo, ukat uka armantixa trabajotan qhipar saraskarak. Uka trabajopat visitanisaxa, iglesiaru purinipxi, ukat waxasta trabajasipta ukanxa. Ukatxa, uk trabajasinxa, casa uka uta pastor Ikixa jall ukrak lurasipta. Seminaristanakas. Ukhama mayat, mayat construir. Ya. Ukat janiw fracasapktix. Pero janiw ukhamañapäkitix. Jall ukhampi. Ukanak kunayman uñjap, ukat yaqhipax sap, pastor jan luramps. Pero ukat kamsis Diosaxa. Janiy Diosaxa aka juchasak q'umachkitix, sino taqi, taqi, taqi. Akan uka pusi chacha, ukanakaxa, usun jaqinakaxa, kunjamas, jall ukhamaraki. A ver, kunjamsa, a ver, kunjam churaski manq'as, ukat uka leproso, uka usut jaqinaka kamsaspas, uta, uka zapat wali suma, saco suma, hasta kamsas uñkatsipxän, jumax jiwañaman, jumaxa p'iqimas warkkatat, pero kunjamas jakasipkän. Kunjamas jaktanaka. Wali kusisiñ ukhama jakapxän. Janiw uk amuyapkäntix. Ukhampi manq'asa, manq'asisa, manq'asisa. Jupanakkamaxa. Jumax jupanakkamax parlasipxarapit, juma kunjam sakayäta nayrjaxa. Ukat ukaxa, cha kunjam sakaskaxa, cha kunjam cha jakaskamxa. Yaqhakast jaqi, yaqhakast Ukatpi jupanakaxa wali kusisipxänxa. Pero nayraxa kunjam sakäpxänxa, usut pusi jaqinakäpxchïnxa, usut jaqinak, a ver, wasta liyt'añäni, 8 liyt'añ. Uka, kunasti, uka pusi usut jaqinakax purintapxänxa, ukanpi apthapipxäna, este, oro, plata, manq'a, hasta umaña, isinaka, taqi apthapipxän. Ukatxa imantapxänwa, ukat yaqha utar mantapxän, ukhamarakiki apthapipxänwa, oro, plata, vestido, ukhamaraki apthapipxänwa. Y imantapxän. Ukhamampi, ¿ve? Manq'asa, imantasa, jall ukham jakapxänxa, ukata, mä akatjama. Ukata jupanakam parlapxän, janiwa wal lurktanti. Jichhüruxa buenas nuevas sat, ukat jiwasaxa amuktan, ukat sarañäni, ukata awisiniñäni, aka Jall ukham sapxän jupaxa sarapxän. Janiw jupanakaxa manq'apkakïnti. Ukham mä akatjama uka Diosaxa uka amuyt'a churarakïnxa. Uka amuyt'a aka chuymaru. Kunjams, a ver, kuns churan. Janiw ukatpi jupanaka sapxän, janiw sum lurktanti. Jiwasaxa aka manq't'asisa hasta imantasa kuma. Ukata Dios Tataxa aka mä chuyma churan amuyt'a. Akatpi akan saskixa, buenas nuevas. Jichhüruxa suma amuyañ. Jan ukaxa aka alcanztaniwa uka jan wal lurktant ukanak. Ja, walikit ukax imantktan ukanak, jiwaskamaki manq'antasktan, imantasktan ukax, ja, walikit ukax. Uka maldiciona purinstan, jani uk wal lurktanti sas. Uka manq'asina, umasina, imasiña, ukana, jani walikit. Maldiciona purinstan. Kunas uka maldadaxa, uka maldicionaxa, kunasa. Kunas. Uka maldadaxa, maldicionaxa, ukaxa, imantaña, manq'aña, umaña, imantaña, ukaki, ukaki. Jall ukhamaraki jichha aka mundonxa ukaki. Ukatpi jupanaka sapxänxa, jani uk lurktanti. Kunti lurktanxa, uka Diosa perdonachi. Ukatpi jichhakamaxa, jiwasaxa kuns imantana, manq'asktana, umasktana. Jall ukhampi jichhaxa, este, ciudadar sarañän, ukar, este, awisiñän sas. Ukan khitis akanxa familianakapa, rey, ukanaka. Inteligentes. Walipa jaqi utjänxa. Uka pusi usut jaqinakaxa. Ukhamarakipi hasta manq'aski, umasipxi, imantasipxi, qullq ganantasipxi, kuna mana, a ver, a ver, jumanakaxa A ver, khitis, a ver, amparayta, khitis jan manq'apkta, janit manq'añ utjtam. A ver, aytap, ¿ves? Chharmata, a ver, khitis q'alan chhutapta. A ver, jan isin, khitis aytapxam, a ver, ampar aytapxam, a ver. Utanx juk'amp utjaraki utanx. Manq'tan sum, isthapisiraktan suma. A ver, khitis, a ver, jan zapatoni. Khitis jan zapatonipkta. Naxa zapatox chhaqaytu, janiw utjkit utsas. Ukatpi vestido. Uka ikiña. Taqi, taqi, taqi utjstu. Taqi, taqi. Ukat manq'añ munaskakta, munaskakta. Jall ukhamarak jilas, jilas. Uka aka jiwasaki ukxa, jiwasaxa ukham lurañ muntan. Ukat uk amuyapxaspa aka pusi usu taqinakaxa, kunjamasa, ukhan jupanaka amuyt'apxan, janiw sum lurktan sas. Ukat jupanakaxa sapxätwa, uka ciudad Samaria ukar kutt'añ munapxän. Khitis ukanka, khitis jakapxänxa, ukan rey, amigonaka, uñt'atanaka, kunaymanänich. Pero jupanaka yatipxänpi que enemigonaka anqankasipkis. Jall uk jupanaka yatipxän. Janiw ni manq'añ utjkänti. Wali sufrkaña. Ukhamäpxänpi jupanakax llawintat uka Samaria marka, ukhama, janiw mistunch manq'añ utjkäntix. Jupanaka piensapxänpi enemigoxa anqankchip. Jupanakati mistsupxaspa jiwayat apchispan, ukata, uka manq'añ, ukhama, ukankapxän. Ukhampi uk amuyasiña, Jesucristotatax uka janiwa, Jesucristotataxa q'umachjawaykiti. Ukat pichharmantixa, ukxa amuyañañsax. Kunawsati ukhamaktan ukaxa, uka jani Jesucristotataxa q'umachkitix. Pero Jesucristotataxa ukxa kusisirakstaspa. Uk katuña, uk katuqaña, katuqaña. Amén. Janichi, katuqaña. Jesucristotatax jiwas layku, jiwcha q'umacha, uk katuqaña. Ukhampi, aka Chukiyawu markanxa, ukapi Dios Tatapi, ukxa yatiyañ munstu, uka salvación. Janich, akan taqini, taqi, taqi kunay utjaptam, janich, taqi, taqi. Yaqhipanxa walja, yaqhipanxa menospacha. A ver, jani khitis ayunapktatix, uka. Ukatpi jiwasaxa, uka pusi usuntat jakjama, ukhamaraki maldiciones. Jall ukham kamsapxänsa, maldicionap purinstan sas. Jall ukhamarakipi jiwasaxa amuysna. Buenas nuevas sata uka machaq noticia, machaq amuya, amuyt'aña. Amén. Kunjamsa uk lursnaxa, uka Moisesjama. Uka mandamiento Moisesaxa apanïna. Uka tabernáculo, uka lurasina. Hermano, ancianos, hermanos, ukatpï saskänxa Moisesakixa, a ver, apanipxam oro, hasta anillos, ukanak apanipxam, ukampi construyañän sas, uka solucionañän sas. Jall ukham katuqasipï, Moisesjam katuqasi, ¿no? Jiwasaxa, uka buenas nuevas kixa, jall ukhampi. Uka ciudadar mantasaxa, ist'asinxa, iyawsäsinxa, ist'asinxa, uk parlasinxa, ukat, uka salvación katuqasaxa, uka aksaxa Diosa parlaskix, uka pusi usu thaqinakaxatxa, uka Diosa parlaski. Ukhampi, uka noticia churaña. Buenas nuevas, sat uka machaq uru, machaq noticia, jall uk, ukan akhamawa, ukarakiwa, sas aka, jichhaxa liyt'añäni, ukat jichhaxa, ukhamaraki liyt'antana. Jichhaxa anuncionaka parlarakiña.